ТӀеран суьйранна Нохчийчуьрчу могашаллин министро Сулейманов Эльхана бинчу хаамашца, махкахь коронавирусах пхи стаг велла, ун даьлла 49-на. Иштта цо дийцарехь, 1033 вахархо лоьраш зуьйш ву хӀинца. Коронавирусан унах дӀацӀанвелла 15 стаг. Оццу юкъанна Нохчийчоьнан урхалхочун гӀоьнчас Пачхьалкхан Думан депутато Делимханов Адама инспекци йина Серноводскан кӀоштарчу Кавказ-постехь. Мехкадин цӀарах оха масситта таса кхайкхам бира регионна арахь бисинчу нахе шаьш цӀа догӀуш дӀахӀоттийначу процедуран барам ларбе аьлла. Делахь а цхьа бен башха ца хета нах, низамаш ца лардеш, Нохчийчу бахка гӀерташ дозанехь меттигаш нисбеллера. Москвара Соьлжа-ГӀала догӀучу кеман билет эцале хьалха карахь анализан жамӀаш хила деза. Республике догӀу кхидолу некъаш къевлина ду, аьлла Делимхановс. Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан зерашца, карадеанчу шеран хьалхарчу шина баттахь уггар кӀезиг зуламаш лелийна ГӀалгӀайчохь, хаам бо «Кубанские новости» гӀирсо. Урхаллан информацица, билгалъяьккхинчу хенан чохь 322 зулам дина ГӀалгӀайчохь. Алсам къепе йохийна меттигаш билгалбаьхначу тептарехь ю Москва. 23 эзар сов зулам дина цигахь. ШолгӀачу меттигехь ю Москван кӀошт. ХӀоттийначу рейтинган кхоалгӀа могӀа дӀалаьцна Краснодар кӀошто. Ткъа «Новости» аналитикан центро хӀоттийначу статистикаца, тӀаьххьарчу кхаа шерчохь белхан меттиг шоръеллачу регионийн рейтингехь нисъелла ГӀалгӀайчоь, Нохчийчоь. БорхӀалгӀачу могӀарехь ю ГӀалгӀайчоь. 15,8 проценте кхиъна цигахь белхан меттигийн терахь. ИтталгӀачу меттигехь дӀатаръелла Нохчийчоь. 23 эзар сов белхан меттиг кечбина республикехь. Къилбаседа Кавказ федерал гонийн кхин а кхо регион: Ставрополь кӀошт а, Дагестан, ГӀебарта-Балкхаройчоь а хӀоттийначу рейтинган хьалхарчу 20 меттигехь нисйина. Уггар белхан къоьлла йолчу регионашлахь лахарчу позицехь ю Къилба ХӀирийчоь. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин беш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.